Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta, man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si maba khotbahta wari si sendah, emkap Pendeta Maria Beru Sitepu, STH. Liturgi, diaken Bapa Gian, kuulangi, liturgos pertua Bapa Glenn Surbakti. Sermon majelis. Sermon majelis ilaksanaken wari Rabu, tanggal 18 Juni 2025, si maba sermon diaken Bapa James Sitepu. Perpulungen jabu-jabu sektor Barat Sada wari Kamis tanggal 19 Juni 2025, tuan rumah keluarga Bapa Ariel Ginting, si ertugas pertua Bapa Arepen Sembiring. Barat Dua hari Jumat, tuan rumah keluarga Nande Yesikel Surbakti, si ertugas diaken Nande Astrid Tarigan. Selatan Satu hari Selasa tanggal 17 Juni 2025, tuan rumah keluarga Dian Sembiring, si ertugas pertua Bapa Alisa Ginting. Selatan Dua, Selasa, tanggal 17 Juni 2025, tuan rumah keluarga Bapa Dea Bukit, si ertugas pertua Nande Airin Tarigan. Sektor Timur, hari Jumat tanggal 20 Juni 2025, tuan rumah keluarga Bapa Nathan Barus, si ertugas diaken Nande Marcel Barus. Persembahen perpuluhen lit empat kalak, total 7.420.000. Persembahan ucapan syukur lit dua keluarga, si pertama keluarga Bapa Dea Bukit, jumlah 300.000, rincianna banci sinen. Si nomor dua, keluarga pertua emeritus Bapa Andre Surbakti, jumlah 10 juta. Aloken, ialoken i bas tanggal 15 Juni 2025, perban enggo ilakoken pengembalaan khusus 10 bulan dekahna man senina turangta si tergelar, sada, Sinta Trias Herlianti Ananta Beru Tarigan, si nomor dua, Urip Sentosa Purba. Ibahan ibadah khusus di bulan Juni ilaksanaken i bas hari Minggu, tanggal 15 Juni 2025, jam 17.00, ingan GBKP Runggun Surabaya, Jalan A.R. Muhammad, nomor 275, Surabaya. Iarapken man kam kerina jemaat, khususna Permata, banci muat bagin i bas ibadah khusus wari si sendah enda. Himbauan ngikuti ibadah pertama i Tebel. Iarapken man kerina jemaat GBKP Runggun Surabaya, asa bancina ngikuti ibadah Minggu ku ibadah pertama i Tebel, Sidoarjo, jam 07.00 WIB. Mupel Moria GBKP ilaksanaken tanggal 18 seh 22 Juni 2025, ingan Retreat Center Sukamakmur. Moria Runggun Surabaya si ikut Mupel Moria GBKP, e mekap Ketua Moria Nande Arpen Sembiring, si nomor dua Sekretaris Moria Nande Mika Sitepu. Permata Santui ilaksanaken i bas wari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 jam 05.00, kumpul i gereja. ingan bumi perkemahan Mahanaim Pasuruan. Sidang Majelis Klasis ilaksanaken i bas tanggal 20 seh 22 Juni 2025, ingan i Yogyakarta. Utusen Runggun Surabaya ku Sidang Majelis Klasis e me kap, sada, Pendeta Maria Enda Malem beru Sitepu, si dua, Pertua Bapa Alpin Sembiling, si nomor telu, Pertua Bapa Ipana Barus, nomor empat, Pertua Bapa Eikel Sinuraya. Berita anak lahir. Enggo tubuh anak diberu i tengah-tengah keluarga Bapa Gebi Sitepu atau Jemaat Sektor Selatan 1, i bas tanggal 29 Mei 2025, si tergelar Mauren Leticia Sitepu. Selanjutnya, berita sakit. Lit piga-piga senina turangta si sangana irawat i rumah sakit, e me kap sada, Aldo Sitepu, mahasiswa ITS Permata Sektor Timur, irawat i Rumah Sakit Adi Husada Undaan, kamar D311, perban sakit DBD. Si nomor dua, Demitri Pepayosa Tarigan, irawat i Rumah Sakit Wiyung Sejahtera, ruang Blues 1, nomor 119, perban sakit DBD. Si nomor telu, Nora Pertua Rapon Sinuhaji, irawat i Rumah Sakit Angkatan Laut. Perban Noranta enda perlu istirahat, maka asa bancina ula ikunjungi lebe. Mari ras sitotoken gelah turang seninanta enda lampas madan. Surat pindah keanggotaan. Enggo ibadah surat pindah, kuulangi, enggo ibahan surat pindah man turang seninanta si tergelar. Sada, keluarga Pertua Emeritus Bapa Esther Ginting, Pertua Emeritus Keriahen Sembiring selaku bapa. Kuulangi, Pertua Emeritus Keriahen Ginting selaku bapa, Darna beru Sitepu selaku nande. Pindah ku Gereja GBKP Runggun, Jalan Kota Cane, Kabanjahe. Nomor dua, Bapa Amelia Sitepu, GBKP, pindah ku GBKP Runggun Batu Karang. Si nomor telu, Kevin Eliezer Sembiring, Brahmana, enda Permata, pindah ku Gereja GBKP Runggun Tiga Baru. Si empatken, keluarga Stepanus Tefrianto, temanta Surbakti. Stepanus Tefrianto, temanta selaku bapa, Yuliasti Eliosa beru Tarigan selaku nande, pindah ku GBKP Runggun Balikpapan. Si pelimaken, Yosepin Karunia beru Nababan, enda Permata, pindah ku GBKP Runggun Kesatria. Meriah ukurta pulung i bas megeti kebaktin Minggu Trinitas enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata, arah pengertinta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Minggu enda ngajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina, AnakNa Yesus Kristus si jadi Juru Selamat manusia, ras Kesah Si Badia si ngajari dingen nemani kegeluhenta seh ku pendungi jaman. Mari dage sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata si Badia. Mari ras-ras kita tedis. Gundari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 99 ayat 1 seh 2 ipandu song leader. bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi Juru Selametta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani kegeluhenta seh ku kekedungen zaman. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembaken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemuliaan Dibata si nemani kegeluhenta, mulai genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si Mada e kap ngenca Dibatanta. Erpalasken kata Dibatanta enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden ibabai song leader. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. Perpulungen banci kundul. Yesus Kristus si nggerehken doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematenNa i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Dibata tetap njagai dingen mereken kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumbang dingen la talu ibahan doni enda. Si penangkih pujinta man Dibata si telu sada, ibabai song leaderta. I bas Surga Dibata Bapa, enggo tepana kap si nasa. Kita kerina ma i kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo icidahken kemulianNa alu nepa doni ras kerina isina, mereken perkuah ateNa arah Yesus Kristus ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Adi situlihken ku bas pusuhta, si gejap nge ndia pedahin Dibata e i bas kegeluhenta, paksa teneng. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta ipandu song leaderta. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibataku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lemakku. Dosa lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen asa bancina kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata ngangkai kinilangasupen manusia ngerembaken diri ras Dibata si Badia. E maka nina, "Kuutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujin-pujinta man Dibata erkiteken dosanta enggo ialemina alu i bas KEE ipandu song leaderta. Iman Perpulungen kundul. Ogin Kata Dibata bagian si pemena diambil dari Heber 1 ayat 1 sampai 3. Kubacakan secara tunggal. Kata Dibata arah AnakNa. Nai enggo megati Dibata ngerana man nini-nininta arah nabi-nabi alu erbage-bage cara. Tapi i bas paksa-paksa si arah pudi enda enggo ngerana Ia man banta arah AnakNa. Arah AnakNa e me Dibata njadiken kerina si nasa lit. Anak e me itetapkenNa jadi si mada kerina si nasa lit. Arah Ia me ersinalsal terang kemuliahen Dibata, janah Ia me tuhu-tuhu gambar Dibata jine. Ia me si natang kerina nasa lit alu kataNa si erkuasa. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosa nari, kundul Ia i Surga arah kemuhen Dibata si mada kuasa si megajangna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhta tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Minggu Trinitas, bagaimana kami belajar mengenal Allah Trinitas, Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mabai kami. Kuasa Kesah Si Badia, si pengasup serayanNdu, si la serta enda, untuk memberitakan bagaimana Allah Tritunggal yang kami sembah dalam iman kami. Ngerana Kam, Tuhan. Tuhan, pakai mulut hamba-Mu yang tidak sempurna ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapa nande turang senina kekelengen i Tuhan. Mari dage sibuka pustakanta i bas Minggu Trinitas, Dibata si telu sada, telu tapi sada, sada tapi telu. Mari dage sibuka Kitab Johanes pasal 14 ayat 15 seh ayat 20. Kuogeken kata enda man banta kerina. Ipadanken Jesus kerehen Kesah Si Badia. Adi keleng atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu. Kupindoken me man BapangKu gelah isuruhNa penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemanina kam rasa lalap. Doni enda la ngasup ngaloken Ia, sebab la iidah doni enda dingen la itandaina. Tapi kam, itandaindu Ia, sabap Ia ras kam, janah kam ringan i bas Ia. Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Kentisik nari, lanai bo Aku idah doni enda, tapi kam idahndu nge Aku, janah perbahan Aku nggeluh, kam pe nggeluh me. I bas wari e pagi itehndu me maka Aku ersada ras Bapa, janah kam ersada ras Aku, bage pe Aku ersada ras kam. Terjeng i jenda Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Trinitas enda. Bapa nande turang senina, adi kusungkun kam, kita enggo ras i Surabaya enda 4 tahun kurang lebih me bage. Pasti adi sungkun kalak, "Tandaindu nge Pendeta Maria?" nindu pasti, "Ih, tandai kami Pendeta Maria. Ia pendeta kami," nindu pasti. "Uga jelmana?" "Iah, lo gedangsa, semeter kotor nge bage." Bage. Me turi tehndu. "Ih, agak mburi ia," nindu. "Piga anakna?" Me tehndu. "Ih, telu, dua diberu, sada dilaki. Perbulangenna pe sada ngenca," nindu. Me tehndu. Beluh kam nurikensa. Karena udah hampir 4 tahun kita ras. Tapi sebatas itu saja yang kam tahu. Tapi adi pangan si kupan kena alergi aku me lo tehndu. Adi anak-anak rumahku, tehna bage. Untuk lebih dalam lagi, siapa aku? Sungkunlah anakku. Sebab bas rumah saja aku reh, aku darat tah la pe idahna, tehna aku reh, ntah lang. Tehna mobilku si reh, ntah lang. Lo padah anak-anak, biangku bah rumah aku ro pe, tehna aku reh. Ge. Karena apa? Karena ras aku ia. 24 jam aku ras ia. Berarti lebih mengenal anak-anak asangken kam. Tapi dibanding di luar sana, kam pasti mengenal aku. Tapi yang mengenal aku lebih dalam lagi, pasti anggota keluarga inti bas rumah. Sampai makanan alergiku pe tehna. Me bage. Kai pe, adi e pan mamakku la banci. Guling-guling nari nge adi pan nandengku e. Jangan, Mak, adi langkap, "Ih, inem kopi e, Pendeta," nindu, lit kang. Adi anak rumah, "Kujemak saja kopi." "Jangan, guling-guling nanti Mamak," nina. Sebab tehna. Tunggu saja setengah jam enggo guling. Kucoba pe berulang-ulang, lalap nge la tahan asa gundari. Mengapa itu dimengerti? Karena kebersamaan, erdandanken ras i je mengerti. Kata Dibata pe jadi renungenta i bas wari enda. Berbicara tentang Allah Tritunggal. Minggu Trinitas adalah momen kalender gerejanta yang menegaskan doktrin fundamental iman Kristen. Allah Trinitas, yaitu Allah Bapa Pencipta, Allah Anak Penyelamat, dan Allah Roh Kudus yang menuntun. Walaupun mereka tiga, tetapi satu dalam esensi, satu dalam pribadi. Allah Tritunggal, tiga tetapi satu. Banyak orang di luar sana, uga kin Dibata kalak Kristen. Apa sih Allah orang Kristen? Telu sada. Yang diperanakkan. Lahir i bas kandungan Maria, apa itu? Tidak jelas Allah orang Kristen. Dongeng belaka. Aku pe merenda sekolah teologi ya. Berbicara tentang Allah Roh Kudus. Uga kin e ateku. Kami pelajari. Kudahat nge. Nilaiku pe labo nilai rendah bage. Tetapi sewaktu aku ditempatkan di daerah Berastagi, aku senge penempatan darah SK kutotoken man, "Tuhan, aku me anak Langkat, tama aku Pancur Batu, ntah arah Binjai Langkat, aku Kuala Langkat, arah Kuala Binjai Langkat." Seh kel biarku tempatken arah Kabanjahe, sebab bahasaku tidak benar. Bage. Tapi Tuhan tempatkan aku i Berastagi yang memang kosakatanya berbeda. ras kosakatangku arah Langkat. Enggo terbayangkenndu e. Janah enggo ngerana, "Uga nge pagi aku," ningku man dosenku. "La kueteh e," ningku. Biasa kami adi pelayanan me dua-dua ntah telu kalak bage sada dalan. Tetapi sewaktu keluar SK aku harus sendiri. Dengan daerah yang tidak pas bahasaku bage. Uga nge kari kukataken. Adi dua-dua kalak, telu kalak pe rusur nge salah ranandu e, Maria. La pas ena nina. Pantang bagena beleskenndu jenda. Tidak boleh nina. Ih. Rusur nge lepas rananku lit ka, tapi lit remote kontrolku. Bage, salah ena nina. Enggo tulis pe bas buku salah denga, bage. Tapi reh nina dosenku ndai, "Lit nge pagi Kesah Si Badia ngajari kam. Kalau Tuhan utus, Tuhan pasti urus." Dalam bentuk kai? Apakah arah babah ketuk, Kesah Si Badia, teku. Bas otakku e dem, kari bagi tah lit ngerana e bage ban, bage ban, bage da ban, nina. Bas, Dibatalah erdahin bas kam, nina. Tuhan utus, Tuhan urus. Enam si ikataken berbicara tentang Allah Tritunggal. Adi sinen i bas kitab Kejadian, maka ope denga doni enda itepa, dunia ini masih berbentuk kosong. Me bage. Tetapi Roh Allah, Roh Allah melayang-layang di atasnya. Dan Allah Bapa Sang Pencipta. Lit katanya, "Berfirmanlah Allah." I jem teridah Allah Tritunggal. Allah Bapa Pencipta ndai, lit perkataanna, firman-Nya, "Berfirmanlah Allah, jadilah terang," lalu terang itu jadi. Di Allah Bapa e, lit katana, firman-Na yang menjadikan perkataan itu menjadikan langit dan bumi. Dan kitab Yohanes 1 ayat 1 sampai 4, bahwa firman itu telah menjadi daging, yaitu dalam Kristus. Perkataan Dibata. Maka di Dibata, la lit perkataanna Dibata, Dibata pisu-isu, me bage. Adi la lit perkataanna. Berfirmanlah Allah. Jesus e me firman yang telah menjadi daging. Perkataan Dibata e, e me enggo jadi manusia, jadi daging i bas Jesus Kristus, sehingga Dia ada Allah penyelamat. E maka idungi Yesus kerina firman ndai, si enggo jadi daging ndai Jesus ndai, Dia selesaikan semuanya perjalanan hidup ini. Seh dalam kematian, penderitaan, Dia selamatkan manusia dengan kematiannya. Tetapi Allah, perkataan Allah ndai nusur jadi manusia dan kembali kepada asalnya adalah kerajaan surga kepada Allah Bapa. Me bage. Kita mempelajari i bas minggu si lewatna bahwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga memperlihatkan bahwa Yesus itu juga Allah. Kembali Dia ke rumah Bapa, ke kerajaan surga. Janah perkundullah arah kemuhen Dibata. Jesus ndai, e me Dibata. Jesus perkataan, firman yang telah menjadi daging. Jesus e perkataan firman Tuhan. Tetapi Dia menjadi manusia untuk menyelamatkan. Tetapi karena manusia tidak sanggup hidup, Allah tahu, Allah mengerti, Allah paham, manusia tidak akan sanggup menjalani kehidupan dunia ini, sehingga Allah alu perkataanna, Yesus ndai, "Labo kam kutadingken melumang, tapi kupindo man Bapangku, gelah nusur me Kesah Si Badia. Si jadi penolong, penampat, janah Kesah Si Badia e me Kesah Dibata. Jadi labo, ertina Dibata telu kap e, dia tetap satu. Allah Bapa, Allah Anak itu adalah Firman yang telah menjadi manusia. Allah Roh Kudus yang datang menuntun kita. Adi bagi pemahamanku ndai, seperti pemahamanku aku sekolah, bagaimana sih cara kerja Allah? Kan kita harus melihat bagaimana sih. Aku dulu takut sekali, ditempatkan takut sekali. Karena umurku pada waktu itu umur 25, 23 tahun. Bah, jangankan bahasaku selemoten engang nina bagi bahasa Jawa Timur. La teratur. Bagaimana? Enggo kena melinge kari aku e. Ban biarna aku salah ngerana, salah ka ngerana. Tetapi luar biasa. Pas nina dosenku ndai, "Biarkanlah Tuhan utus, Tuhan yang urus kamu." Ada Roh Kudus yang tidak bisa dilihat dengan mata, tetapi dia bekerja seperti apa yang dikatakan Yesus di dalam kitab Yohanes. Bagaimana cara kerja Allah Tritunggal dalam kehidupan manusia? Yesus ngerana man ajar-ajarNa, ope denga Ia ngalaken kiniseranna me bage. Ope denga Yesus ngalaken kiniseranna, Ia ngerana man ajar-ajarNa, uga kin situhuna cara kerja Dibata e. I je Yesus mpetandaken Dibata Bapa, Dibata Anak, ras Kesah Si Badia. I ja nina Yesus, "Adi keleng kin atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu." Kai kin pedah Tuhan? Apa sih perintah Tuhan? Adalah kasih. Sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku ngkelengi kam. Me bage. Janah ipindo Yesus man Bapa gelah lit Kesah nampati kita. Bukan mudah. Jangankan untuk mengasihi orang lain, mengasihi diri sendiri pun banyak orang nggak mampu ya. Kadang-kadang kita menyiksa diri. Kadang-kadang idarat orang yang di luar sana ada yang meracuni hidupnya dengan narkoba atau minuman keras atau hal-hal yang tidak baik. Bagaimana dia mengasihi orang lain? Dirinya sendiri juga dia tidak sanggup mengasihinya. Tapi perintah Tuhan Yesus, "Adi keleng kin atendu Aku," sebab manusia mengenal Allah dalam rupa wujud manusia. Firman itu yang sudah menjadi daging adalah Kristus. Kalau Allah Bapa, langa isi, adi si nina Musa, rambah api nge, tidak sanggup manusia melihat Allah. Perkataan Allah itu yang menjadi manusia, menjadi daging. Em Jesus Kristus e. Perkataanna, dari perkataannya dia menjadikan manusia, menjadikan langit ras doni. E maka disukur-ukurken Allah Bapa. Dia punya perkataan dan setiap perkataan, ula sibandingken kita bagi Dibata. Kita perkataanta labo kai pe ngasup erbahan kai pe. Ncedai ukur kalak banci. Me bage. Mpekena gelah nami-nami kalak banci. Tapi untuk menjadikan segala sesuatu dari yang tidak ada menjadi ada tidak akan mampu. Adi dari yang sudah ada bisa. Kita melihara manuk, ndarat ka telur manuk, dari telur manuk banci jadi manuk, eli. Dari yang ada menjadi ada. Tetapi Allah pencipta dari yang tidak ada menjadi ada. Allah yang kita sembah. Dia mempunyai firman dan perkataan itu. Dan berkuasa menjadikan langit dan bumi. Dan perkataan itu adalah menjadi daging dalam rupa Yesus Kristus si itandai. E maka Dibata adi la lit perkatanna, Dibata bisu ka e me bage. Jenari adi Dibata e la lit kesahna. Dibata e Dibata kai? Dibata mate-mate, bali ras kalak si nembah batu ah, me bage. Karena dia tidak punya roh. Allah yang kita sembah punya roh. Dan dia bisa bekerja kepada setiap manusia. E maka zaman genduari Dibata Roh si genduari enda. Tapi tetap kita mengenal Allah Bapa itu dari Yesus Kristus yang telah menjadi daging, yang datang kepada manusia untuk menyelamatkan. Tetapi mereka tetap bersama-sama. Karena Roh Kudus i bas kita pe, e me gegeh Kesah Dibata. Yesus Kristus e pe si nangkih ku surga, itu adalah firman Allah yang telah menjadi daging. Perkataan Allah. E maka i bas kitab Johanes, firman itu telah menjadi daging. Dan daging itu adalah dalam Yesus Kristus. E maka adi sinen simbolna bagi segitiga sama kaki. Artinya sering ia la terpisahkan satu dengan yang lain. Kalau simbol gereja kan begitu ya. La terlepaskan, ia tetap satu walaupun tiga pribadi, tetapi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Aminna pe kalak si deban, "Ah, orang Kristen ini tidak benar yang dia sembah." Tapi kita nggejapken uga penebusen Tuhan. Kalau berpikir kita, apakah kita layak sebagai, aku lo pada bagi kam, akulah sebagai pendeta. Apakah kam layak mendapatkan kerajaan surga tanpa penebusan dosa karena perbuatan? Lang. Tik nari pe banci kang nembeh ateku, tik nari pe banci aku jurempat. Bisa juga aku dalam dosa dan sebagainya. Tapi Allah yang penuh kasih, Allah pada hakikatnya kasih, si enggo nebusi dosanta. E me dalam Yesus Kristus. Enggo itebusna, bukan karena perbuatanmu engkau diselamatkan, tapi karena anugerah di dalam kedatangan Kristus. Firman itu yang menjadi daging, dan daging itu dalam Kristus yang menyelamatkan kita dari dosanta. Tidak ada yang sampai ke rumah Bapa kalau tidak melalui Aku. Tidak ada perbuatan yang baik dalam kehidupan manusia sampai ke rumah Bapa. Tidak ada manusia yang sempurna, karena manusia itu sering jatuh bangun dalam kehidupan berimannya. Me bage. Gelah megegeh kita. Bagi kataku ndai. Adi dengan EQ-nta, dengan pemikirenta kerina, ngasup nge. Aku merenda enggo sekolah teologia ningku. Tempatken aku ku Doulu, belohen ka nge aku deba sekolah. E pe aku mbiar. Takut saya. Karena apa? Karena logikaku kubaba. Kai nge kari kubelasken? Bahasa Karo sada salah nge jenda. Bage nge bas otakku e, dungna salah. Tetapi aku berserah seperti apa yang dianjurkan dosenku ndai. Tuhan utus, Tuhan urus kam. Ada Roh Kudus yang menuntun engkau. Tuhu me ateku. Tahun 98, ini tahun 2005. Tuhan urus ya. Sampai semuanya. Sampai aku dipertentangkan. Ih, uga kin pandita erjabu man tentera, cere nari ngena. Ih, Tuhan urus, Tuhan utus. Bimbing Roh Kudus, Tuhan tolong. Roh Kudus, tolong aku, pegege. Ternyata kita kuat. Walaupun apa yang diperkatakan orang tentang Roh Kudus, yang Roh Allah yang ada dalam kita. Dan ini yang dikatakan oleh Yesus. Ini perkataan Yesus. Yesus mengatakan, Allah sangat mengerti, Yesus sangat mengerti tentang Allah Tritunggal. Dia katakan, i bas ayat 18, "Labo kam kutadingken melumang, reh nge aku mulihken ndahi kam, kentisik nari, lanai bo aku idah doni enda, tapi kam idahndu nge aku janah erpadan aku, perban aku nggeluh, kam pe nggeluh, i bas wari e itehndu me aku ersada ras Bapa, janah kam pe ersada ras aku, janah aku ersada ras kam." I jenda icidahken Yesus keteritunggalenna janah kiniersadanta pagi. Adi Yesus kata ndai si jadi daging dalam Kristus terjeng bas Galilea nge ngenca, me bage. Tetapi Allah Kesah Dibata, ula kin bagi kesahku e kinanggap, bagi kesahku e je saja pe la tersempulku, me bage. Ningku kesahku, Kesah Dibata ndemi kerina doni enda. Janah Kesah Dibata enggo ringan i bas kam, nina i bas kitab Johanes enda. Orang yang mengenal Kristus, dia mengenal Bapangku. Sebab kai si kuperentahken man bandu, e me perentah Bapangku, e me kekelengen, si keleng-kelengen kam i je. Gelah kam megegeh, aku nangkih ku surga gelah nikapken ingan man bandu. Gelah i ja aku, i je kam. Tapi labo kam melumang, lit kesah Dibata si kupindoken man Bapa, gelah ibereken man bandu, nusur Kesah Si Badia. E maka kehadiran Allah tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Kapan saja, di mana saja, erlebuh kita man Tuhan, minta pengampunan, Allah dalam Roh Kudus itu datang man banta. Labo nari Yesus si reh man banta, tapi Roh Allah itu sendiri. Tetapi pengajaran Kristus tentang Allah sudah mengajari kita. Me bage, pengajaran kerna Kristus, kerna Dibata e. E maka ikatakenna, si keleng-kelengenlah kam. Keleng, adi keleng kin atendu man bangku, si keleng-kelengen bagi Bapa engkelengi kam. Jadi bapa nande, kekelengen ni Tuhan. Erlajar kita arah kata Dibata enda. Yesus dan Roh Kudus e me adalah rancangan Allah. Allah Bapa ndai untuk menyelamatkan manusia, me bage. Janah disidah i je maka ketaatan nang orang percaya kepada Kristus. Me Dibata si enggo jadi daging ndai dalam Kristus hadir dalam kehidupan manusia dan Dia menceritakan apa yang harus dilakukan oleh manusia. Me bage. Apa yang dikatakan dalam kitab Injil dan intinya adalah kasih, si keleng-kelengen, kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ngasup gegehndu ras kengasupenndu, tapi kelengilah temanndu manusia. Janah si penting si e, kelengilah temanndu manusia. Melala peraturan. Tapi intina adalah kasih. E maka adi keleng ateta Dibata, patuh kita nandangi peraturan si ikataken Jesus. Undang-undang pematang e me kekelengen. E maka ketaatan kepada Kristus adalah bukti bagi kita bahwa kita mengasihi Kristus. Janah Kesah Si Badia si ialoken kita, pribadi lepas pribadi, kam ras aku, menerima Roh Kudus, mengajari, mengajari. Ya kan, Trias, Tosa? Sudah hampir 1 tahun kita belajar. Bagaimana pendeta? Kita berdebat dan semuanya. Tapi ada Roh Kudus menolong kam, Trias. Jangan takut, Trias. Ada Roh Kudus yang menolong kam. Ya kan, Tosa? Ah, nanti begini, pendeta. Ndak ada itu, Tosa, itu permainan setan yang mengelabui pikiran kalian. Karena Roh Kudus itu adalah Roh Allah sendiri yang menuntun. Mau ke mana, di mana pun kita dijagai, dikuatkan, dibawa. Dan kalau kita dengar, "Ih, ini ndak boleh. Oh, ini bisa." Kan ada selalu Roh Allah yang bekerja dalam diri kita. Ya kan, Trias? Artinya ini satu bukti keleng ate Tuhan man bandu duana. Dan ke depan kam juga pasti diajari Tuhan. Ke depan mau apa yang harus kam lakukan? Tuhan Roh, dalam Roh itu yang mengajari. Karena Roh itu ada dalam dirimu. Karena kam percaya kepada Kristus. Yakin, Tosa? Yakin ya, Trias? Semua pasti berubah. Yang lalu biarlah berlalu. Yang hidupmu adalah masa depan, bukan masa lalu. Hidupmu bukan masa lalu, tapi hidupmu adalah masa depan. Bersama Roh Kudus yang menuntun hidupmu. Hiduplah bersama Tuhan dan taat. Jangan taat terhadap keinginan kita, tapi taat terhadap firman Tuhan. Kasih. Tri tugas gereja, persekutuan, kesaksian, ya kan, Tosa? Dan diakonia. Pasti kalian mampu melakukannya. Dan semua kita harus mampu melakukannya. Tandanya kita taat kepada Tuhan. Jangan kita katakan, "Keleng ateta Tuhan," adi labo lit kekelengen bas kita. Adi kita pe nangkih guna merjak kalak, lo tuhu. Omong kosong. Kalau kita percaya kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kita harus mau dituntun oleh Roh Kudus. Karena Allah yang bekerja dalam diri kita, Allah itu ada dalam diri kita. Dan Dia tidak jauh dan tidak dekat, tetapi ada dalam diri kita kerina. Karena Allah yang kita sembah pada saat ini berbentuk Roh. Roh Kudus yang menuntun kita. Dan apa yang harus kita lakukan supaya mengerti kita tentang Allah? Perintah Yesus yang sudah diajarkan dalam Injil itu sudah kita tahu. E maka pelajari kitab Injil. Apa perkataan Kristus? Dan itu yang sudah dikatakan Kristus itu juga ada dalam Perjanjian Lama. Dan itu sudah digenapi Kristus. Firman yang telah menjadi daging. Kesatuan antara Yesus, Allah Bapa dan Roh Kudus tetap bersatu. Dan Dia tetap bekerja karena kehadiran Roh Kudus juga atas perintah Allah Bapa. Ya kan? Dan firman perkataan Allah tadi yang menjadi daging itu juga adalah rancangannya. Itu sudah dinubuatkan dalam Perjanjian Lama. Me, reh nge pagi Anak Manusia, tubuh i bas si nguda-nguda nari. Semua ada dituliskan dalam kitab nabi-nabi dan digenapi dalam Kristus. Sehingga firman itu telah menjadi daging dan Yesus yang mengajarkan tentang Allah kepada kita. Supaya kita mengerti, bacalah firman. Sola Scriptura, firman Tuhan. Alkitab. E maka, bagaimana kita mengerti Allah adi lo bacandu Alkitab? Apa sih perkataan Yesus? Yesus itu Allah. Perkataan Allah yang menjadi daging. Uga kin Dibata manusia nda, kalak Kristen ndai yang diperanakkan oleh darah Maria dan sebagainya. Kacau kan kadang-kadang. Jangan-jangan kita juga tidak mampu memahami. Tapi bas Minggu Trinitas enda, kita ibabai bahwa kesatuan Allah Bapa dan Anak. Walaupun firman ndai enggo menjadi daging, tapi tetap lit hubungan yang erat. Bagi kataku ndai, perban lit 24 jam hubunganku ras anak-anak. Anakku mengerti langkah perdalanku pe ten, oh, itu mama masuk ke kamar, itu masuk dia, tehna. Itu mobil mama, itu mobil bapak, tehna. Termasuk kita juga. Untuk mengerti tentang Allah, ada hubungan yang baik kita dengan Allah. Baca kai nina Dibata, arah kata Dibata. Dibata si enggo jadi firman ndai Yesus sudah mengajarkan firman Tuhan yang ditulis dalam kitab Injil. Baca kitab Injil pe kari sipahami la, la sipahami. Sehingga kita mudah dikecohkan oleh roh. Dan bagaimana kita memahami tentang kerja Roh Kudus dalam hidup kita? Sebagai penuntun, sebagai penghibur, sebagai kekuatan dalam diri kita, sebagai penasehat. Karena Roh Kudus memiliki fungsi menuntun, menguatkan orang percaya. Dengan kata lain, bahwa Roh Kudus sama juga dengan Yesus, berarti Dia juga Allah. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhan. I bas kitab Ibrani 1 ayat 1 seh 3 ndai ikataken, menegaskan bahwa Yesus Kristus adalah firman Allah yang sempurna dan gambaran wujud Allah yang tidak kelihatan, Allah Bapa yang tidak kelihatan, tetapi sudah dinyatakan dalam daging. Dan hadis ini bas penciptaan, i bas kitab Kejadian, bahwa manusia diciptakan Allah segambar dengan Allah. Kita ini adalah segambar dengan Allah. Sehingga firman yang telah menjadi daging ndai dalam rupa Yesus, dalam bentuk Yesus yang bersama-sama dengan manusia pada waktu itu. Memperlihatkan, ngajari ajar-ajarna si 12, ngajari kalak si nterem, memberikan mujizat, tanda sangget ras si deban, kalak mate ipekeke, berekenna man. Dia sembuhkan orang sakit, orang lumpuh bisa berjalan, orang buta bisa melihat. Karena Yesus itu, firman itu yang telah menjadi daging, juga bisa membuat hal yang tidak mungkin yang kita pikirkan. Tapi Tuhan Yesus sanggup lakukan karena Dia juga Allah, firman yang telah menjadi daging. Jadi, adi sinen Allah Bapa, pencipta, Allah Anak sebagai penyelamat, dan Allah Roh Kudus sebagai penuntun. Sangat luar biasa Allah yang kita sembah. Artinya, Allah yang kita sembah tidak terfokus dalam satu tempat. Di mana pun ada Allah. E maka, erbahan jahat e pe mbiar kita, karena Allah itu di mana pun ada. Erbual kita, hati-hati mengucapkan yang tidak benar. Dalam perkataanmu juga itu Allah ada. Karena Roh Kudus itu ada dalam diri kita. Hati-hati mengucapkan kata-kata yang tidak benar. Hati-hati kita mengucapkan kata-kata kotor. Hati-hati, apakah perkataan kita itu melemahkan orang lain? Gara-gara perkataan kita orang lain berdosa. Hati-hati. Allah yang kita sembah bukan Allah yang tertuang dalam suatu tempat. Hebat ya, luar biasa Allah yang kita sembah, yang dalam wujud Roh Kudus pada waktu ini. Dan Dia akan membawa kita untuk hidup dalam kebenaran. Seh pagi reh ka Yesus e guna ngadili kita, kalak si nggeluh ras kalak si mate. Jenari i bas pengadilen ndai ibabana kita ku bas kerajaan surga. I ja Bapa, i je aku, i je Kesah, janah i je kam nina e. Nyaman ya, luar biasa. Jadi, kai si kataken i bas kitab Ibrani ndai, enda bahwa cahaya kemuliaan dan pantulan kemuliaan Allah menunjukkan dalam Yesus. Bukan hanya belajar bahwa Yesus itu adalah ciptaan, tetapi Yesus itu adalah Allah sendiri, kemuliaan Allah sendiri. Dan gambar Allah dalam diri Yesus sempurna. Janah Ia me manusia si la pernah erdosa. Me bage. Jadi, mari dage bapa nande turang senina arah Minggu Trinitas enda. Si pertama, hiduplah kita dalam ketaatan akan firman Tuhan kepada Allah. Kita mengetahui bahwa Allah Bapa, Allah Anak, Allah Pencipta, dan Allah Roh Kudus. E maka, adi kalak si ibaptis harus bukan hanya dalam nama Allah Bapa, me bage. Kai nina Yesus, "Ajarilah mereka dan baptislah mereka dalam Allah Bapa, Allah Anak, Allah Roh Kudus." Perkataan Yesus bukan perkataan nabi-nabi, bukan Paulus yang berbicara, tetapi ini adalah amanat agung sebelum Yesus naik ke sorga. Hiduplah kita dalam ketaatan kepada Allah. Bagaimana kita hidup taat kepada Tuhan kalau kita tidak mengenal Tuhan? Baca firman. Mari kita baca firman. Menekankan bahwa kita harus belajar dengan membaca firman. Kita diajarkan dengan Alkitab, sola scriptura, Alkitab, kita diajarkan dengan firman. Kalau kita tidak baca Alkitab, bagaimana kita mengetahui firman Tuhan itu sendiri? Dan kita, hal yang kedua, kita mengenal Allah Bapa dengan kehadiran Yesus Kristus yang menebus dosa kita. Jangan diragukan bahwa Yesus yang pernah datang dalam ribuan tahun yang lalu dalam Yesus Kristus, dan kehadiran Yesus mempunyai saksi, bahkan raja juga menyaksikan kelahiran Yesus, begitu kan, dan termasuk juga kematiannya. Jadi mengenal Allah juga mengenal Kristus. Maka Yesus katakan, "Mana mungkin kau mengenal Allah kalau kau tidak mengenal Aku?" Banyak orang yang tidak mau mengenal Yesus dan menyembah Yesus. Labo banci tandaindu Allah Bapa, adi labo tandaindu Aku, nina. E maka, mari kita juga mengenal Allah dalam Kristus. Kita percaya bahwa Kristus, firman yang telah menjadi daging dalam Allah Anak yang menyelamatkan manusia, yang memberikan, memperlihatkan kuasa-kuasanya alu tanda mujizat luar biasa, mengubah air menjadi anggur dan sebagainya. Itu kita percayai. Dan yang ketiga, saat ini Tuhan telah menurunkan Roh Kudus bagi kita. Pentakosta me bage, nusurna Kesah Si Badia. Allah yang kita sembah tidak tertuang dalam tempat. E maka andalkanlah Roh Kudus Tuhan dalam kehidupan kita yang beriman. Andalkan. Jangan andalkan pemikiran kita. Kacau. Sakit kita kari lalap ya, diandalkanlah pikiran. Tapi andalkanlah Roh Kudus dalam kita beriman. Langa adi kuandalken, uga nge pagi me, uga nge pagi. Lenga pe dung enggo mesti beltekta. Tapi andalkan Roh Kudus Tuhan. Tuhan pasti ada menolong aku. Karena ke mana aku, ternyata Roh Tuhan ada di dalam diriku. Janah ingat, Roh Allah itu tidak dekat dan tidak jauh dalam diri kita, tetapi di dalam diri kita. Mari andalkan Roh Tuhan, Roh Kudus Tuhan dalam hidup kita, supaya kita mampu menjalani kehidupan kita seperti tuntunan yang diajarkan Kristus dalam firman Tuhan, sehingga kita masuk dalam kerajaan Allah. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ibegi kami, bahwa doktrin tentang Trinitas bukan sekedar dogma gereja, tapi adalah kebenaran dan hidup dan bekerja dalam kehidupan orang yang percaya kepada-Mu. Kami mengenal Allah yang Esa dalam tiga pribadi yang bekerja untuk memberikan keselamatan, penyertaan bagi manusia. Dan Engkau senantiasa menuntun kami dengan Roh Kudus, supaya kami hidup dalam keselamatan yang Engkau telah berikan di dalam kematian dan penebusan dalam Kristus. Dan kami hidup dalam keselamatan, hidup dalam ibadah yang benar, hidup dalam panggilan yang benar sebagai tuntunan Roh Kudus. Kuatkan kami, Bapa, supaya kami mampu hidup dalam kebenaran. Dan kesukaan kami, yaitu merenungkan firman Tuhan siang dan malam, supaya kami mengenal Engkau, ya Tuhan. Bagaimana kami mengenal Tuhan tanpa kami belajar firman-Mu? Tapi saat ini, dengan tuntunan Roh Kudus Tuhan, ajari kami untuk setia membaca firman. Dan dengan tuntunan Roh Kudus Tuhan, dengan pembelajaran firman Tuhan yang kami pelajari, kami dikuatkan untuk menjadi pelaku firman dalam hidup kami, yaitu hidup dalam kasih, seperti kasih Tuhan adanya. Amin. Maria sada ncina tedis kita kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari Ia nulak si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas nehken persembahen. Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah akapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur. Meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu, janah kenca kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen man baNdu. Tupung sisehken persembahen ibabai, rende kita ibabai singer ras organista. si cukup meherga, lah kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulakku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, lah kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari dage ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas KataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah si ngajari kami, gelah kami sanggup hidup dalam tuntunan Roh Kudus Tuhan i bas geluh kami. Toto pe kami kerna persembahen si enggo iendesken kami. Kam dage si masu-masu persembahen enda guna pelayanan tengah gerejaNdu, GBKP Surabaya bage pe GBKP Sirulo kerina. Ertoto pe kami secara khusus nandangi pelayan-pelayan ibadah i bas wari enda, pasu-pasuNdu kerina si melayani, baik majelis, bage pe singer, organis, sound system ras multimedia. Kam dage si masu-masu si lakoken kami bas wari enda, Bapa. Walaupun tidak sempurna, tetapi Tuhan yang Allah memberkati. Dan Roh Kudus selalu menuntun kami untuk selalu setia mendengarkan firman Tuhan dan selalu dituntun oleh Roh Kudus Tuhan. Bage pe ertoto kami guna pelayanan sada minggu ku lebe enda, sermon, bage pe PJJ, PA-PA, Kam dage si masu-masu kerina majelis, pandita gelah banci ndalani pelayanan sada minggu ku lebe enda, dingen jadi kemalemen ate kami ndalankenca jadi kemulian man Tuhan. Bage pe jemaat Tuhan kerinana pe, Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR, pasu-pasuNdu kerina, sehat-sehat kerina Bapa. Kam dage tetap si mbabai kegeluhen kerina jemaat Tuhan arah tuntunan Kesah Si Badia. Ertoto pe kami bas paksa enda, i ja anak kekelengen kami, Trias Beru Tarigan ras Tosa Purba, i bas paksa enda enggo ia erlajar piga-piga bulan dekahna, hampir 10 bulan. Ertoto kami, Bapa, pembelajaran yang sudah mereka dapatkan Kau berkati, Tuhan. Gelah Trias ras Tosa mengerti akan Tuhan dan menjadi pelaku firman bas geluhna. Pasu-pasuNdu ia, jenari bengket me kami ku bas Aloken ia i bas tengah-tengah gerejaNdu mulihi, i bas tengah-tengah GBKP Surabaya enda Bapa. Pasu-pasuNdu pe ia. Bage pe ertoto kami nandangi persembahen perpuluhen si enggo iendesken senina turang kami. E pe Kam si masu-masu persembahen enda Tuhan. Gelah arah persembahen enda pe jadi pelayanen bas tengah gerejaNdu. Senina turang kami si enggo nehkenca pe pasu-pasuNdu kerina geluhna. Bage pe ertoto kami nandangi senina turang kami si enggo nehken persembahen ucapan syukur, keluarga Bapa Dea Bukit, Kam dage si masu-masu keluarga enda, bapa nande ras anak-anak pe, rikut ras pendahin ras kesehatenna pe, Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami nandangi keluarga Pertua Emeritus, Bapa Andre Subakti, si mereken ucapan syukur pe bas wari enda. Tuhan, enggo igejapkenna luar biasa penyertan Tuhan. Seh maka minggu si nderbih enggo ialokenna rencana emeritus, bagaimana dia sudah melayani selama 20 tahun. Janah paksa enda ia mengucap syukur bahwa sampai saat ini juga Tuhan menemani, memberkati Pertua Emeritus ras Nora, ras anak-anak, rikut ras penyertaan Tuhan ras kempu-kempu si enggo berekenNdu man emeritus enda. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu persembahen si iendeskenna ku tengah gereja enda, guna pelayan tengah gerejaNdu, ing kesehaten man bulang, rikut ras Opung Glenn pe Kam si masu-masu ia, rikut ras anak-anak kempuna pe Kam si masu-masu menjadi baik dalam tangan Tuhan. Bage pe ertoto kami Bapa, nandangi jemaat Tuhan si sakit i bas paksa enda. E me Aldo Sitepu, irawat i bas Rumah Sakit Adi Husada Undaan, bage pe Dimitri Pepayosa Tarigan i bas Rumah Sakit Wiyung Sejahtera, bage pe Nora Pertua Rafon Sinoa Aji irawat Rumah Sakit RSAL. Ertoto kami Tuhan, nandangi senina turangta kami enda, Kam si masu-masu tambar si pakekenna, aminna pe irawat ia bas rumah sakit, tapi tangan Tuhan selalu menolong. Bage pe si ngerawat senina turang kami enda pe pasu-pasuNdu, sehat ia, megegeh dan tambah sukacita dalam penyertaan Tuhan. Bage pe Bapa, i bas Mupul Moria se-GBKP, i bas tanggal 18 seh 22, Kam dage si masu-masu, Mupul Moria enda berjalan dengan baik. E maka i bas Runggun Moria Surabaya, si ngikutisa e me Nora Nande Rapen Sembiring, bage pe Nande Mika Sitepu, Kam si masu-masu, gelah i bas ia ikut i bas acara Mupul enda pe semangat ia, sukacita ndalani Mupul enda dungna pagi i Sukamakmur. Bage pe Permata Santuy i bas tanggal 21 Juni i bumi perkemahan Mahanaim Pasuruan, e pe Kam dage si masu-masu gelah Permata Santuy enda pe banci berjalan dengan baik. Ertoto pe kami dengan sidang majelis klasis si lakoken tanggal 20 seh 22 i Yogyakarta. Si jadi utusen Pendeta Maria, Pertua Bapa Alpin Sembiring, Pertua Bapa Ivana Barus, Pertua Bapa Ekel Sinuraya, arah Ketua Perpulungen Malang. Empat kalak kami ku Jogja ndalani sidang klasis, janah i je agenda guna pemilihan BP klasis si melayani pagi ku 5 tahun ku lebe enda, Bapa. Ertoto kami secara khusus i tengah-tengah gereja enda, Bapa. Gelah Tuhanlah si erdahin man kerina peserta sidang klasis. Gelah Tuhan memilih siapa yang Tuhan mau pakai jadi ketua klasis, wakil ketua klasis, sekretaris, bendahara, wakil sekretaris. Kam dage si masu-masu. Kerina sora-sora si rehna i bas setan nari, roh pemecah, kihancurken kami kerina i bas gelar Tuhan Jesus. Tetapi tuntunan Roh Kudus Tuhan, tek kami i bas persidangen klasis enda pe pagi Roh Kudus Tuhan pasti ndemi kami kerina peserta sidang. Seh maka kebenarenNdulah si erdahin i bas sidang klasis si lakoken i Yogyakarta, Bapa. Iendesken kami kerina peserta enda ku bas tan Tuhan. Bage pe berita anak lahir i tengah keluarga Bapa Gebi Sitepu, si tergelar Mauren Lintisia Sitepu, Kam dage si masu-masu keluarga enda, nande ras anak pe pasu-pasundu, gelah ia tetap megegeh i bas perkuah atendu. Bage pe Bapa nandangi ulang tahun kelahiren ras perjabun sada minggu ku lebe 15 seh 21 Juni, e me nande kekelengen kami, nande Silvi Tarigan, e me nande Arela Sitepu, diaken nande Arela Sitepu, nande Gelbet Sembiring, nande Jovan Tarigan, nande Geral Ginting, Bapa Ekin Bangun, Bapa Dea Bukit, Salsalina Beru Bukit, Agnes Beru Surbakti. Kam dage si masu-masu, senaturang kami, orang tua kami, i bas merayaken ulang tahun kelahiran sada minggu ku lebe enda. Sehat-sehat ia kerina, malem atena i bas penemani Tuhan. Bage pe Bapa, nandangi ulang tahun perjabun, e me orang tua kami, keluarga Bapa Predi Perangin-angin, keluarga Bapa Darian Tarigan, keluarga Bapa Giano Purba. E pe endesken kami man Tuhan ulang tahun perjabun sinaturang kami enda, gelah jabuna pe sehat mejuah-juah, sehat-sehat, dingen malem atena i bas pemasu-masun Tuhan. Endesken kami kerina ku bas tan Tuhan, Tuhanlah si masu-masu kerinana. Endesken kami pe geluh kami ku bas tan Tuhan, sirang mulih pe kari Kam tetap sekawal kami. Bengket kami ku bas ibadah aloken enda, Kam dage si erdahin i bas wari enda. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Cek, cek. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, bengket kita ku bas acara aloken i bas pengepkepen khusus anak kekelengenta turang seninanta Tosa, ras aloken i bas gereja si deban nari, e me Gereja Nusantara, anak kekelengenta Trias. O kam kekelengen Dibata, sendah ialoken me kam mulihi ku bas perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si enggo meteh dosana. Ikatakenna man bana, "La ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi jera min ia gelah nggeluh." Tandana maka tetap padanndu mulihi ku perpulungen Tuhan Jesus, dingen erpadan ka maka lanai atendu nadingken gereja enda. Akuken dage kinitekenndu i perpulungen enda, nindu dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubuh ri si guna-guna nari, si so keliamen, tegelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken goge kin i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh man pagin, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalamen dosa, keningkeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kam enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man perpulungen enda, janah jera atendu, dingen erpadan perobahi lagu langkahndu. Si peduaken, erpadan kam maka tetap atendu mulihken ku perpulungen Tuhan Jesus Kristus, janah genduari nari nggeluhken geluh lagu langkah si mehuli, si sentudu ras pedah Dibata, dingen Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Si Urip Sentosa Purba. Adi tuhu bagi atendu, nindulah, "Tuhu bagi ateku." Dage erpenalemlah kam gegeh Tuhan si enggo merekenNa man gerejana. Ialoken me kam sendah i bas gereja ni Tuhanta Jesus Kristus, maka kam iatanken i bas kerembaken ras Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia, dingen ngaloken pemasu-masun ras perkuah ate Dibata. Tetapkenlah ukurndu man Dibata kidekah geluhndu. Sikaplah kam genduari nari ngelawan akal si Iblis ras peraten dagingndu, ras sura-sura doni enda, gelah ola kam talu i bas percuban. Tetapkenlah ukurndu, erkeleng ate man Tuhan Yesus, janah peinget-inget kataNa si badia e, gelah kam atan pagi ku bas kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si Urip Sentosa Purba. Ialoken kam mulihi jadi anggota i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Acara i bas aloken anakta Trias kekelengenta enda si reh i bas gereja si deban nari, Gereja Nusantara Indonesia. O kam senina turang i jenda, enggo tedis kam si reh i bas Gereja Nusantara nari, si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia. Sendah me paksana kam ialoken jadi ngawan i bas gerejanta. Dingen alu bage iatanken ka kam mulihken bengket ku bas lakon persadan si badia i tengah-tengah gerejanta. O kam senina ras turang si nialoken, genduari tedis kam i lebe-lebe Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakuken kam kinitekenndu lako jadi ngawan i bas GBKP, Gejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah ate Dibata, si sehkenna arah Kesah Si Badia. Dage si ras turang kerina i bas Kristus, adi tuhu atendu si tersinget arah Kata Dibata si sehken man bandu, akuken dage kinitekenndu i lebe-lebe perpulungen ras i lebe-lebe Dibata. Aku tek man Dibata, Bapa si la serbar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran. Sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilangen, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari meh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka aloi penungkunen si kusehken man bandu, i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa janah AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si pelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kel ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalan ku bas kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh, pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungen i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ingawanken, gelah reh belangna ras reh ulina Kerajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bagi atendu, nindulah, "Tuhu bagi ateku." Si Sinta Tria Selyanti Ananta Beru Tarigan. Ialoken kam jadi ngawan ni perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari sipuji Tuhan, sebab enggo reh anak-anak Tuhan ku tengah-tengah gereja enda. Meriah ukurta, meriah ukur Tuhan, sipuji Tuhan, rende kita ibabai singer ras organis. ertoto sitotoken anakta, turang seninanta Stosa ras Trias, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si babai anak kami enda, turang senina kami enda, si Sentosa Purba ras Trias beru Tarigan. Tuhan, melala kegeluhen si enggo dalanina, erbage-bage persoalen si dalanina. Lebih 10 bulan kami erlajar, Bapa. Kerna katandu mulihken, itanamken man Trias ras Tosa. Janah i bas wari enda enggo ialoken ia mulihken jadi ngawan GBKP Surabaya enda. Pagulah kinitekenna. Buatlah Trias dan Tosa tetap kuat hidup dalam Tuhan. Walaupun persoalan, rintangan menghadang, tapi dalam Minggu Trinitas ini dikuatkan. Ternyata Roh Tuhan ada dalam hidup Trias dan Tosa. Roh Kudus Tuhan yang menuntun Tosa dan Trias menjalani kehidupan seperti yang Tuhan inginkan. Tuhan, Engkau telah memberikan pengampunan bagi kami. Engkau yang menerima anak-Mu Tosa dan Trias. Terima kasih, Tuhan, atas kesempatan yang Tuhan berikan. Pakailah anak-Mu ini, Bapa, untuk melayani kembali di tengah gereja. Kami berdoa untuk kehidupannya, pekerjaan dan usaha Tosa dan Trias. Kiranya Tuhan yang memberkati. Simpar rejeki maler ku tengah pendahinna, Bapa. Masa depan yang mereka dapatkan juga, Tuhan pasti menemani Tosa ke depan. Menemani Trias dalam keluarganya. Tolong Trias supaya dia mampu menjadi istri bagi suaminya yang tunduk, taat, dan setia, penuh cinta kasih, bersama-sama dengan suami yang dia cintai. Tuhan, berkati Trias, supaya Trias kuat untuk menjalani kehidupan yang menjadi pilihannya, dan tuntunan Roh Kudus Tuhan menguatkan dan membawa dia supaya tidak jauh dari Tuhan. Tuhan, masa depan Tosa dan Trias ada dalam tangan Tuhan. Dan kami yakin percaya, kehidupan orang percaya, Tuhan tidak pernah merancangkan kecelakaan bagi kami, termasuk Tosa dan Trias. Tapi rancangan damai sejahtera Tuhan berikan bagi dia. Tuhan tuntun, Tuhan kuatkan, Tuhan berkati, dan semua akan menjadi baik dalam tangan Tuhan. Kehidupannya ke depan, Engkau yang memberkati, anak-anaknya juga Engkau berkati. Dan kasih Tuhan tidak pernah berlalu dari mereka. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita bersyukur Trias dan Tosa sudah diterima kembali di GBKP dan layak mendapatkan perjamuan kudus seperti yang diaturkan gereja. Dan kita bersyukur Tuhan juga memberikan pengampunan yang luar biasa. Meriah ukurta, bapa nande turang senina. Janah i bas keriahen ukurta, mari dage sisehken persembahenta ku lebe. Si pertama lebe, Trias ras Tosa ras keluarga, iumputi kari ngawan ni perpulungen. Mari kita rende 181, ibabai organis ras singer. Segenap Lancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata si mereken kegeluhen, alu nepa doni ras kerina isina. Jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Uga dage nindu selaku anak Dibata? Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari dage rende ibabai singer ras organis. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, Kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icujurkenndu rejeki. Adina reh si serpun nguluti, penamparndu kap minter nurihi. Adina reh si serpun nguluti, penamparndu kap minter nurihi. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berelah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. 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 I bas pengujung kebaktinta enda, mari sekali nari kita peges man Dibata alu paksa teneng. Paksa tenang enggo dung. Ya, bage biasana, apai kam orang tua kami, turang senina kami, bage pe anak kami, enda denga pulung bas gereja enda, e maka pindo kami reh kam ku lebe gelah petandaken. Anak kami Permata. Anak kami Permata. Jenda merga, bebere. Enggo beres. Enggo. Ya, mamanya di sana. Bujur. Puji Tuhan, meriah ukurta enggo banci kita ras-ras bas gereja enda. Gelarku Darwin Tarigan, bebere Pandi aku, aku anak Berastagi ras kalimbubu Surbakti merganena. Aku bara kelas 3 SMA, ia kelas 2. Aku naras emeritus. Kami runggun GBKP Kemanganen Tani si bas Balai Desa. Sebelumna kami GBKP Pontianak nari. Ndi, man kam diaken kam saja ngerana. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, banci kita jumpa i bas rumah Tuhan i Surabaya enda. Gelarku Diaken Emeritus Almina Surbakti, bebere Sembiring Pelawi. Janah 2 minggu si lewat denga ngaloken tanda emeritus 22 tahun. E kuakap meriah ukurta jumpa kita i jenda. Selamat pe man bandu ndai si aloken, nak kekelengen kami ya, Trias, begitu juga ya Sentosa ya. Bujur, enda banci perkenalan kami. Sitik nari, dalan-dalanna kami ku jenda, i jenda permen kami beru Surbakti, enda pupusna, enggo kok ia meganti ku gereja enda, muat sangana muat spesialis bas Unair, enggo kira-kira 5 bulan. Em kuakap, man bandu serayan, bujur. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukur kami, kami enda denga ku Surabaya. Hari Jumat seh kami Surabaya, hari Minggu berkat kami ku gereja, darami kami GBKP Surabaya. Meriah ukur kami perban seh i jenda enggo ka akap kami rumah kami, enggo ka akap kami seh rumah kami. Jadi tujuan kami ku Surabaya naruhken anak si nomor 2, ia kuliah di Unair. Penggelarenku Nande Kinanti Pencawan beru Tarigan. Kami berasal i gereja Runggun GBKP Tanjung Sari. Kebetulan aku sada perpulungen ras Pendeta Senam Sembiring. Ras Nora, meriah kami jah. E maka, langsung kam ku GBKP Nande Kinanti nina sange Nora man bangku. E maka reh kami ku jenda, meriah ukur kami. Enda anakku si nomor 2, gelarna Stekina beru Pencawan. Enda seninaku, gelarna Dina beru Tarigan. Kami naruhken anak kami, ia kari jadi permata GBKP i Surabaya enda. Bujur. Shalom, perkenalkan saya Randy Putra Evans Ginting, marga Ginting, bere-bere Tarigan, di Surabaya sedang kuliah. Randy. Enda Randy anak seninaku. Ia i Fakultas Kedokteran. Ia Jakarta nari, GBKP Jakarta nari. Nandena kami ersenina. Nande Randy ras aku kami ersenina. Ia pe enggo ndekah i Surabaya, enda denga ka ia ku GBKP Surabaya. Bujur. Ya, bujur ninta man turang seninata. E maka man kam anak kami Permata, enggo banci idatandu, enda ka enggo tambah temanndu. Ya, enggo banci kam kundul kerina. Gundari enggo banci kita sisalam-salamen.